Cael gweld nhw'n carlamu o flaen yr eisteddle. Ie, wir. Diddorol. Part o'r berniadu sy'n o hyd yn boblogiaeth iawn yn dweud gyda Boes y Cobs. Maen nhw'n dwlu gweld y ceffil yn cael am un adeg oedd e popeth y byddu'r trot yn dweud yn diwrnod y hyn. Ie, rhaid mynd iddyn nhw, dim ond y trot yn cael ei berniadu yn yr adran yma. Ie, a ie. Dwi'n deall beth mi'n digwydd yma. Mae'r stewards yn trial cael grŵp fach i garlamu ar un amser. Dim y cilch i gyd. Saffach wedyn ni fyd. Ni yn ystod beth oedd y pwrpas yr garlam hyn. Ond na, dwi'n credu bod fi'n deall bod nhw jyst yn torri'r grŵp lant yma bach. Rhag ofn iddi fynd yn fradach yma. Rhag ofn bod hyn, ie, y cyffylau'r aso yn dod yn ôl i'r cilch yma. Rhaid rhoi parch i'r gymdeithas fyd, mae'r cilch hyn a'r porfa sy'n yno fe yn disgwyl yn arbennig i feddwl y gres ni wedi cael a pawb yn gwneud gwair. Mae yna dipyn o bwysau wedi bod ar rhywun i ofalu am y cilch yma. Dipyn o waith wedi bod yn y cilch, os. Arte, dyma ddwy ferniad. Richard Telford. Ac yn y siwt ole, Les Shaw. Deioniaeth stud yw Mr Shaw. Ni ddim wedi trafod ei o'r blaen. Yn dod o Stafford. Y joiner yw e wrth ei waith ac wedi priodi merch ffarm a wedodd y wraig bod e'n gweithio'r higaled a mae eisiau hobi arno fe. So, wedi penderfynu dechrau cadw Cobin Cymreig a dyna'r fel dachrio fe. Y beirniad Richard Telford a Les Shaw yn trafod gyda'r stiwardiad ar y dosbarth i'r adferch yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy, ac o'n i weld pwy fydd i ddewis nhw, pwy fydd yn cael ei dynnu fewn i'r brig yn y dosbarth yma. A mae'n dyn ni'n gweld yr olygfa fan hyn, Rob. Mae'n job cael neb yn rhoi... Mae siw gymaint o gyffylau coch yma. Mae fe'n anodd i rhannu nhw wedyn ni, ond dyna beth yw gwaith y berniad hyn. A pob un yn trio denu sylw ac yn torri fewn, ydych chi'n gweld bod yna. Ie, mae hwnna rhywbeth dylai stopo wedyn ni. Mae bobl yn meddwl ar agosau wyt ti i'r berniad, mae fe'n mynd i gofio ti, ond yn y farn i, os yw ti rhy agos, bydd y berniad ddim yn cofio ti, mae ffynu gweld ti mewn ffordd. Cadw pellter. Mae'r cilch yn mynd yn dynach ac yn dynach. Odi, rhy deud. Ydy, mae'n anodd. Mae pawb yn gobeithio, wrth gwrs, fe gewn nhw ddod mewn i'r llinell neu ddoi gynta, achos i gofio yn yr dosbarth cynt, yr adran cy, ar ôl tynnu ambell i linell mewn. Wrth gwrs, fe yfynodd i'r berniad i hanner y llinell i fi mas o'r cilch ar ôl gweld digon. A chi'n meddwl yr un fydd yr... Y trefn y fan hyn, ych chi'n meddwl? Wi ddim yn gwybod, mae'r ddoi ferniad yn wahanol, so falle bydd. Os dim rheol bod ti'n goffod wneud ewes e, ti'n gwybod fel wyt ti'n gwybod, David, ond ar tywydd fel mai, ar gres ac amser wrth gwrs yn y cilch o hyd yn bwynt, falle na beth newn nhw. Yn y gres wedyn ni bod e'n beth da i wneud, dwi'n bwynt cadw pawb i aros. Ac yn holl boblogaeth, ar hyn o bryd wedi cael dod i'r brig yn gynnar yw Kate Williams a Ringside Zorba, un sydd yn llwyddiannus iawn yn yr adran hyn, ac yn nifel da iawn sydd wedi bod eitha llwyddiannus trwy'r blwyddyn. Ond mae'n rhaid cofio, wrth gwrs, taw dim ond pwl i'r brig ar hyn o bryd
yw hyn. Mae tipyn o waith tu flan ddefa to. Yn yr ail safle, dyn ni'n gweld adfarch sydd wedi bod yn un o'r rhai mwyaf llwyddiannus yn ddiweddar. Sir Picasso. Fe enillodd hwnna sioe ceffil y flwyddyn a Olympia. Odi, mae hwnna yn y nifel sy'n gwybod ei waith. Enillydd y dosbarth i'r adferch yn adran y Cobiau Cymreig ten Gyfrwy ac yn dathlu o flaen yr eisteddfle mae ringside Zobra yn bechnogaeth ac yn cael ei merchogaeth gen Kate Williams. Llongyfeichiadau mawr i bob un ohonyn nhw.